Terutama ibu-ibu yang bisa ikan, nanti nak koro makan. Cakap dulu mau apa? Ulangi saya mau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Camat Tanah Sitolo, yang saya hormati Bapak Imam, pegawai syara, alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus kepada adik-adik remaja masjid selaku panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ipangoloi asukkurukeng marajata nasibawai lambakanna lillah ada alhamdulillah, nasaba pammase akkamase nennia appanginrengeng maraja, natopada engka napasidarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakka. Engkaki mewai dua tellu godaanna ibellisi untuk papoleki sipamukki maraja untuk paddeppungengngi dua tellu paddissenna ri lalenna atuwongeng linota, mammagi-magi naengka wadiana kulo, nennia bobo temmawari untuk moloi kampong ajencengenna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi assajireng sukku, Nabi to nasare pammase nennia asalamakeng, Nabi iya engkai iperingati hari kelahiranna iya essewe, namo mani taniana uleng kelahiranna. Ya, sudah masuk Rabiul Akhir. Tapi iyatu maulid e, Pak, peringatan maulid itu sampai 3 bulan. Apa engka mopa acara maulid bulan 4. Bulan 4 tanggal 28. Engka rona millau makkeda wedding uleng 5, kaka, ya, uleng 5 melo di mangeraja tau. Mudah-mudahan engkai wedding tattoba dua tellu ampe-ampe madeceng nennewe kada makkeda, natopada engka lolongeng syafaat namanya, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inilah tama-tama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyaro agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko nalenne mattoni accenningeng Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta untuk papolei dua tellu pangobbina, degaga masussa ri sesena. Turu pada toha engkae ijama iya essewe, nasaba iya wettu, wettu tinroi. Wettu tinroi, mapella toni, naiyakia, de'na iyaro mancaji siddi laleng nassabari na engka marenni atie mabela untuk mangolo, paddupai aga mancaji maladde yakkatai. Nasaba pada makanja ipahatta ri lalenna agama. Iyako padani batena tauwe massappa dalle, narekko massappa appalangngi, massappa teppe'i, massappa amalai, makanja manenni pahanna tauwe. De'na namarejjing patuju lao ri agama narekko nulle pappada pahanna batena narekko massappa dalle. Bettuanna aga, wala sida kali baraka Bapak Ibu sekalian. Jadi kene bara'na engka tau pole Jakarta, melo massumbang. Makkeda nigi-nigi tau lao mengikuti acara maulid, isumbangi 5 juta siddi tau. Nigi-nigi tau mengikuti acara maulid okko masigi, isumbangi 5 juta siji tau. Tapi iyaro tau isaliwengnge de natama ko masigie, de nialai, iyana ko lalenna masigie. Pakkutana wa mupa, pasti siaga kira-kira tangka. Tapi siaga kira-kira tangka, nasaba iya boleh, nasaba matija lao pasti digaga onrong. Na iya ko tu isaliweng, de to gaga nolona. Jadi, wedding jaji mabbukunanre tau, tau masigie. Tajeng. Makkulemba masisi tongenna agamata narekko mattugengkenni teppe'e ri lalenna aleta, macenning memettona nia degaga matana ilaksanakan. Tapi detu napole okko bawang idi yasengnge teppe. Pole ri Puang Allah Ta'ala yasengnge teppe napakanja ri lalenna atie, makanya idi sudangnge ri lalenna masigie parellu isukkuru maraja. Aja na jolo na kesehatangnge mala taisukkuruki. Aga pale tasukkuruki maraja iyaro pappedalle teppe engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Nasaba maega tau Bapak Ibu sekalian, de nialeng pappedalle teppe ku Puang Allah Ta'ala, sehingga de nulle papole parentana. Jadi jolo tasukkuruki sidero. Kemudian yang kedua, parellu tu pallapangeng makkeda iya ko makanja dipahanna sai ri lalenna agamae narampe tu Puang Allah Ta'ala dalam salah satu diskusi. Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital qubural masajid wa julasa'il Qur'an wa wildanil Islam. Inni ahammu bi azabi, meloka panoi paccallakku ku siddi kampong. Falamma ra'aital qubural masajid, naiyakiya itai tauwe engka simatarroaki masigie, simata makmurkan masigie. De napanoi paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya kongka kampong na de nalao tae mabbere jama, degaga liseri masigie, aja lalo tatajenni barakka'na tu kampong degaga. Aja tatajenni barakka ko tu degaga, ko tu barakka tu. Aja tatajenni. Narekko engka kampong na de naliseri tae masigie, biasa itu sampaikan ke masigi, guru le, Bapak. Mata pegang lawan ni, enak, enak, Pak. Na iya carepa masigie degaga tau. Degaga tau. Iya kongka na masigi, de naonroi tae mabbere jama, madosa ite ko siddi kampong. Namo mani sigi tello mabbere jama. Nasaba magai, bolana Puang Allah Ta'ala degaga liseri, de to degaga barakka'na. Iyatu ampai Nabitta makkadatu, macinna ladde ka sedding bawangngi api iyaro bolana tau engkae naonroi mabbere jama bolana, naonroi massempajang bolana, macinna ka bawangngi suro lao surui. Iya napau Nabitta. Meloi Nabitta lao surui bolana iyaro tau okkoero bolana massempajang. Makkeda engka tau panrita makkeda, berarti engka motu pengengka namaja atinna Nabitta. De namaja atinna Nabitta, maladdani mappoji Nabitta leppo umma'na, sehingga melo ittuni bolana ko naonroi massempajang, sempajang parellu. Onro laddanani napoji, aga iyaki dikapa ko melo ittuni bolana tauwe, iceccani. Yokko Nabitta melo tuni onro laddanani napoji nasaba magi. Pura naisseng Nabitta makkeda iya kokki masigi e tae massempajang, matanre barakka'na nennia maladde matanre pahalana. Nasaba Allah lalenna mopa nalolongeng appalang. Iyanaro appai makkeda iya ko untuni bolana okkoni masigi e massempajang supaya matanre appalanna. Tena melo tuli karena naceccai, cuma maladdani napoji. Maga idi kongka gagata, Pak. Yaccani bara'na engka manu, manuka tanangngi makkeda jako lo mundu koro. Manu e sa inanre kuara atau nanre agaga, nanre coki. Jadi kada melo kata dituli aro manu koro supaya aja nalo koro tuli mundu ro. Bettuanna maladdani ipoji, iya appai halali nokoro. Makko matitu sitongenna Nabitta, macinna tuni bolana tau de namelo sarai bolana lao masigi mabbere jama. Batena Nabitta melo passalama umma'na. Naiyakia makurang tau Wedding jadi pappuji lele. Kemudian, onna aro panitiata, pura mabbaliang pello untuk sumbangan. Jadi, itu massumbang dulu, Pak, perlu kita paham. Engka tu agaga yassumbangeng, maelei ilolongeng, namun itu namigala dari adere, ko jadi mannetti akkapitu, akkapitu pulo, akasiratu, tapi de nagangka niat. Iya kongka tau massumbang, napatama iyaro sumbanganna, nappa nabbere bawangngi dengan penuh keikhlasan, iya ko melo irene pada lona makkeda 70 nalolongeng, tapi engka to tau massumbang, ikhlas mato massumbang, tapi 700 nalolongeng. Magi na berbeda carana tauwe mabbere. Engka tau mabbere agaga nabbere bawang nappa mengngu. Engka to tau mabbere nekia illau doangngi, tapassalama'i tau engkae kalona ri agagae, mammari-mari nawedding makkeguna lao ri agama. Nunnu paddoangngi nabbere pangngeti akadua apalagi. Bilani. Iya ko engka tau nabbere bawangngi, de'pa nalolongengngi dengan pahala doa. Tapi iya ko nalengngi nappa nillau doa tau engkae kalolai, iyanatu tau lolongeng malebbi akadua. Engka to tau lolongeng sitengnga, ega nabberengngi nappa maraja bata-bata. Engka tu? Pa engka tu tau mabbere tappa makkeda de to bali rona kalitti. Iya masigi tappa pure, dekko na malo ladde, emosi lo masigi na Nabitta bunga na jama. 8 kali 12. Masigi na Nabitta bunga na jama, patangngesso mi na jama, na jadi, asera ugi baba palu. Patangngesso mi na jama, tapi de na dua tingkat pada masigi. Tapi iya idi muna lebbi siratu ukur pamungngi masigi. Jadi pernah jaji. Ini tentu ampai kapuliasangngi rumah sumbang aja na dui. Kata nai bantu kan makkeda siaga sambil napake. Ya tentu disisa. Ya ku mattuju maneng ni sambil saya sisa nakira tu mau tu tau puji sambil na ganna. Apa itu dia, sepuji magari magala, ibarat sisa tamamu ke mappangaruh. Ai, aja deh, cuma pilih mana gitu nih. Masa sih, 51 nih. Weh, gak pada. Tapi yang mubarak ketahu, ini namanya tuh. Iyanatu ampai sahabatna Nabitta, de tu balala tu massumbang dui, tappa maneng. Siaga natuju, siaga mi jari gandum melo nabutuhkan ero. Apa makkeda pada iya, ini seko gandum. Seko ni jari gandum. Jadi memang iya tu narekko ri lalenna agamata, iya tu dui kada makkutang ate makkeda. Makanya tu biasa ko engka masigi bangun, Pak. Padahal engka masigi mabessa jaji, masigi jaji kato manenna, tapi memang tergantung tu ko masyarakat. Narekko makanja yappahangenna tauwe, jadi ampai pade usapata ko engka masigi ko ditaro ni saldona. Apa maega tu masigi nappiangi malada pajoko madatu juta saldona. Cuma-cuma na teppu seko saldona masigi, iya tu matu palika imam dia pasal. Apa natahangi sumbanganna tauwe de lanjaji amal jariah, nasaba mani tidak dimanfaatkan. Na iya kokko dibangun makmur de gaga malana tu. De nampai ko didi assumbangeng ti mata assumbangeng nalappoi panitiae, laipettei panitiae mata ko sore moni nampai iyaro tau massumbangeng de gaga appalanna lolongeng. Iya palang lolongeng narekko dimanfaatkan untuk masjid. Pada mi ambalae pahe. Iya ko nalullu, nalullu, kita natari ko riolona mimbarae atau monrinna mimbarae. De nakke appalakku. Tallebba iya tu ambalae pura yassumbangeng nonrite massempajang nappa makkeappalang. Apa iya sipatetto mi de gaga appalanna. Apa kanjaki ke de pahata ko. Apa mega tu tau massumbang ambala, pennu ni ambala masigi nasumbang mopa. Apa mage nasa pada-pada mukur tu nataro, taro de gaga appalanna. Jadi engka tau massumbang natajeng appalanna na de gaga. Nasaba magi de natappaki. Tapakanjaki je, nasaba mega tu tau, nasaba pennu ni ambala masigi massumbang mopi. Desa wattengi, tapi talebbai. Iyanatu ampai makkeda laoki mabbere jama, nengka monroiwi. Apa iya riassumbangeng ni naka masigi KDI ni, pada masigi KDI, biasa masigi KDI katte lo jadi imam. Kalau bisa nah. Bukan 12, 15, apa degaga massesse genrang, degaga pang, degaga imang, ko degero lai tali, degero monro. Namagai apa masigi ko naloangi, naloangi tau na makkura jamaah. Masigi taro maloang mega isian na pakkere jamaah. Kita lo mapparangka kampung. Iya ronna. Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital qubura masajid. Engka te makmurkan masjid. Jadi ya tetap makmurkan masjid. Maega passumbangnge, pamillau doangengngi pengurus masjid. Apa iya tiaseng massumbang de to nakkeda to mabbere padui. Apa engka tau naseng aga dia dewa bere tadi gaga duiku, illau doangengngi. Iyako de sillau doangengngi, iyako majjama itu ko masjid loni bantu dengan tenaga atau dengan pemikiran. Aja to sidi, tapi iya tu pakkamappalentai kita kan. Tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh mundur. Nalle maneng iya lepas alim ulama, tokoh masyarakat, nalle maneng itu. Ada iya pajjallo. Iya pajjallo adalah pemimpin. Iya ko engka tau pak melo menyatu, bersatu untuk sukses, engka aga-aga melo dibangun, iya melo disukseskan, harus iya dimai engka. Alim ulama, tau mapparenta, pemimpin, orang yang senantiasa memberikan saran, kemudian naungan pemimpin terbesar, akka ko tau mapparenta ko tu pemimpin dalam satu organisasi, kemudian tau toji, kemudian ini adalah orang yang bekerja, orang miskin. Sesekali makkeda, "Ita jamano pacce yalle sakanaga nassupang, de to gaga tidak tau kasiasi, we iya tu tau kasiasi mawatang." Ide gare. Engka tu aga-aga de nulle jamai tau panritae, tokoh masyarakat, engka to aga-aga de nulle jamai tau sogie, engka to aga-aga de nulle jamai tau mapparenta kega. Iya ko mata ido cilita na dalam mata, de tu nulle tama pajjallo. Makkedai kita kacece onro maneng tu saliwenna iya tama paressai aga dalam masalah. Makko masitu sidongenna. Iya ko to melo bangun masigi de na melo iya tu to sogi, makkura tu to sogi melo loko tu. Masuk tu sei. Masuk tu masigi magai. Nasaba jama-jamanna. Ini to sugi sumbangi danana nappa iya tu to kacece ruttungi. Mega apa tu to kacece de to nana sumbang. De to nana lo bantu tauwe. Makkarinci di bawah jamanna. Iya nana kecelakaan Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau kasiasi namamangka, iyanatu tau barisi tellui tama ranaka. Barisi tellui. Apa barisi pammulangnge tama ranaka, tau mapparentana maceko-ceko. Tellu barisi tu, tellu barisi tau patama ranaka pammulang, tellu barisi patama suruga pammulang. Al jihadu fi sabilillah, satu. Yang kedua, tau engkae repona, maega repona, na engka de natalangi repona, natama rumah kecil ri Puang Allah Ta'ala, itu yang paling kedua. Jadi, iya ko engka tau pak mega repona, na maperri-perri, sehingga mega repo, mega bija-bijanna, mega engka tau, tau nala pakirmiska tau anak yatim, napanre, tapi makura kan dua lamparan. De nasogi, tapi nalai tauwe, napanrei, naurusi, inagai, tapi makkura, tapi de nassabari iyaro naurusi, natakkalupa lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iyana tau nomoro dua, jadi keistimewaan nomoro dua campur barisi kedua. Kemudian, iya tosi tau barisi pammulang tama ranaka, nomoro siji, tau mapparenta menjeko, membangun-bangun. Kemudian yang kedua, iyanatu tau ipatama ranaka, kappa iya tu, Pak Bu. Tasakkammai okko sori monri anu magampang. Iya ko engka tau pa okko lino, engka tau okko lino, nacapa ladde narekko engka dosana lao padanna rupa tau, nacapa ladde. Makkeda aja nawewe ada jari. Engka to tau engka inrenna nasa 500 rupiah. Aja lalo. Upasengi idi jamaah uppe narekko engka inretta, namo mani 100 rupiah, taggangkulle lalo wajar. Nasaba anu, iya kokki pada maksa kai patipulu, 1000 taung, 3000 taung yallalengi lapong balisie, 1000 taung yallalengi lawanre, na tau sisi sappa. De tatama suruga narekko de naruntu kai de yori makkunrai. Iya ko 10 taung lo mattinro, tatampa maneng iyaro 10. Iyatu appai Ibrahim bin Adham, karomana mita nanre sibatu, nalettu Mekka mallaleng, sappa iyaro pabbalu karomae untuk millau allalanna karoma sibatunna. Nasaba dena melo ko tolimunna, iya ko lino paling-paling tau massappa ilo runtui. Tapi iya ko songori, pasti jadi 500 taung na dulu. Apa allalang mopa lo muni 2000 taung. Bayangkan, iya laleng isappa tauwe. Makkeda iyaro tau, onri tau masappa gaji ero, tau pabballe aga, tau maga, oh, isappa ko bali sikenri monro. Iyanatu appai mega tau matanna tama suruga. Na gara-gara inreng mi bawang. Makanja amalanna, makanja pakkasiwianna, tapi engka inrenna, namo mencilatu rupiah. Jadi, itu pura makkedarinna sahabatna Nabitta na asli ahli ibadah. Tapi terlambat itama suruga 500 taung ettana, gara-gara jadi pala pakaromana tae nala nasilita misi. Nasappa punnana nara untuk iyaro jadi pala pakaromaero, nasappa ini lau halalakanna nappa ipatama suruga. Bayangkan. Apalagi ko magala susah sidanganna tau. Tolong pasai mantu balasi mappapulai wirinna manorang, naicoba de nangka na masukka maneng. Naicoba mangiri, namo masagi mangiri to. Apa de nelo mamilasse, nelo macoba lasse. Langsung cappa na massotoni, masetoni. Parellu matiga. Makanya tappodangngi pabbalu makkeda wedding moto icoba, Bu, Pak. Iya ko makkeda wedding tacobani. Aja tappa diceppu bawang nappa ko mangiri to mate. Parellu matiga. Tabayangkan iyaro bawang di pala pakaromani. Pole manre ko bolana sahaba'na siwi daging unta isinna. Dara'na tae nola, naleppa seppi di pala pakaromana nasiwi daging sinappa nateang. Itu nanrei. Tapi napertanggungjawabkan nasaba napasing. Hati-hati. Mega tu biasa tau ko lao pengajian, lai massempajang makkoe, makanja sandala'na, sandala oli na pole-pole bolana, de nawedding marica, nameloki majjenne. Massu lao saliweng, naruntu sandala japanna tauwe, napake lao majjenne, nappa rewe itu akan dicari di hari kemudian untuk diminta pertanggungjawaban. Namanya ghasab. Itu namanya dalam agama ghasab. Makanya Imam Ghazali, ini kita pakai pakaian nata dengan kedudukan ghasab, maka dia berdosa besar dan akan diminta pertanggungjawaban di hari kemudian. Makanya mazhab Syiah tidak sah wudunya, tidak sah sholatnya, dan berdosa besar. Bayangkan, jadi itu, massandala oli kapang ya pole bolata. Nalettuki melo majjenne nasandala japanna tayala, makkedaki massiappa moje, apa upati la pole jenne, na iya natibelli itu. Na degaga tau pabboto bikin bisa di maja. Degaga tau minau kede misseng makkeda maja, makkeda maneng tu makanja, iya tu pabboto e, makkeda tu makanja, apa lo boto. Panase ko to pakanna tappengkani. Kamakkero. Iya tu tau mane tu, tau pappe ulunna tena tempe, pappe mama ceko-ceko. Tapi barisi bukkara di laleng tena tuju. Apa dia? Iyatu ampai kongka aga-aga, tika laloki. Nasaba apa tu suruh mau baca tu kita? Pattejang tanggal 22. Tanggal 22 bulan Februari. Tatte 2, loka maulu ko masigi anu, massandala oli ka lao masigi, tapi massandala Jepang lao majjenne. Itanai ko, ini muara sandala Jepang. Niga punna. Iyatu makkeda de wissengi, sappai jolo. Iya ko ka 10, 10 tau tonri bermasalah, Pak. Iyaro tae 10 halali tama suruga. Iya ko purani tasappa tacili-cili na de talolongeng takko tamani suruga, iyaro tae tapake sandalana. Menghadap iyo ko Puang Allah Taala na sibawa malaikana, Puang, ini gaga ko barisi, engkani kapang ko laleng suruga, nappa iya suro melli. Pura maneng sisappa aja iya. Maga temmemurri sisama. Gara-gara cedde. Gara-gara cedde, akikah, anu cedde itu, anu cedde. Iyanatu ampai agamata, makkeda to panritata, matika, manini, majaga. Tellu. Matika patauwe, manini patauwe, majaga patauwe. Narekko dena matika, na manini, na majaga, tekko ki agamae masolang. Anu cedde bawang. Jadi, anu cedde, laoni kan minum, maboi, pura minum tuappai, pura minum bir, tenni mandi, niga palu, niga mantarangi, niga malingi surat izin, niga parabai, niga nasibawang, naipasirippu maneng, nappai tunu. Nasaba magi, engkaki mengikuti dan masuk dalam kategori memberikan andil. Engka tu hadis apa? Tau mabbalu, tau makkibua, tau mappalingnge, tau minungnge, tania apa? Tau minungnge. Makkeda tania pi, minung iya ni balu, na de minung, tania de balu. Sama tu. Namakapuni lokko mero, makai bapa kampung utama, napassempajang mappalutu apa? Engka pemaladde, daerah sudah yang ayate, haji mabbalu, bir, kabur kubur. Tania haji pole di Makkah. Atika tu. Naiya ko Puang Allah Ta'ala pamelo ipanong paccallangi napatakeng barakae, itu sikrapa. Dua malam yang lalu, sore, nakennai taniana angin musim baju tornado. Engka to aju nonrite koro mangila-ilau ko melo ilo lapparami. Iya namelo lo lapparami te ko maneng lo sipulu, iyaro natentu pammulang. Nappa maccanni ledda maneng bolae sidattena, nappa rewa te makkattui paccappureng, namo ura'na tadde maletto. Nasappa sai daunna degaga. Na iyaro lolline mangila-ila. Iya bolae maccanni, Pak, degaga mappe maneng. Pole akorna Allah sulokko. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo solangi cinampani. Makkedai tau panritata koro, dena no bawang iyaro bagero, dena rokok aja, melo nalaka, tapi napacciu maneng iye. Nasaba iyaro 40 bola koro maccanne, Pak. Degaga, sakada degaga, degaga liri, sigalu maneng. Iya to ajue nasappa te, taccena degaga. Namo ura, nama biccue, nappea maneng. Puang Allah Ta'ala lega. Tapi itu nih yang cuma lega Puang Allah Ta'ala itu. Itu sampai waktunya Nabi Musa disuruh makkeda, "Mega panora ko kita Musa?" Makkeda Nabi Musa, itu Nabi Musa makkeda, "40 ko tau paling mawatangi 70." Ipasipulu, kapanre maneng ite di kemawa, kapanre kena harus magala, itu asal dari kemawa tadi maneng ke magala. Tapi yang Nabi Musa 40 tau napanre ni, ike na semua iya napan magala maneng. 70 le 40. Nabi pakanu makkeda siap muko kan tadi masih harus kita itu melu panora. Urutanna. Makkeda maneng ni, nang purona rahasia, ku engka maneng di dena melo. Maka de melo, podangi yolo Puang Musa, nappitangi alena nappa sadiaka. Melo ini jadi Puang Allah Ta'ala, maka dia, apa itu kita kembali-kembali ini. Ada ini kan Puang, ini buat kayak kita. Nah, itu paling jadi itu, apa masalah? Akkuro jokko mappitangi alena, nalaken Nabi Musa, nakkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi kami dulu, ini pun, makkeda de mo teppe, nakkeda, mateppe kan itu ya. Tapi iyaro de, melo dikali, tak ada melo kuli nai. Terpaksa malaikat Jibril naisuro sampai siwali pannia nasampangeng Allah, bagaimana itu? Makkedai Nabi Musa, "Sale ko majeng engka tau mana nasidi jero dena lele. Silaga sika tu sappa, pulo olo sidi na tau nasidi mani sappa. Mana engka tau mana iyaro di pulo olo?" Ini baru pakkutanana Nabi Musa, ipammekkoi. Weh, santai-santai Nabi Musa, oh, ko batang lebih, masih ko mengarro-ngarro, apa nakok lucinna, dere-dere. Patama dosi, pajiru, tappa na pun dosi, nappa nagaluntu mana, sininna gere-gere, mata pun pada lima, galuntu mana, nauni, tappa makkaengka. Mana kamu mana ni ro, gere-gere, siapa kok, sini, kan mana, mana kamu mana, ada kamu mana, ada tiga, kok, ada kamu mana, makkedai makkumatitu Puang Allah Ta'ala wettunna nacappuri kita 70. Dena gaga napakkanadi. Makkulle panyuko. Dena kada iyaro batto aja dena tolang Puang Allah Ta'ala. Namu iyaro boleh patappule, Pak. Napasti napalaba. Mata na natamba memang jadi kecil. Pokoknya, jadi dalam zaman ini, pasti na Puang Allah Ta'ala makkaparang. Nah, dia tahu pada sadar, angka misalnya kalau repo-repo, misalnya, dia nama digaga. Anak kamu salah kalau mau dina dia nama digaga. Dia berubah musola tahan. Iya, kuirini bangunanna Pak Nai, aju mati ko katona polo, tapi degaga metu tena silampang. Na iya bola-bola ranggisangi, bola disappo degaga monro. Pura mana na galere. Jadi pagaga tau maiya. Berarti ini Puang Allah Ta'ala makitang, nama sampai ini Puang Allah Ta'ala kadang ini namanya tau. Nasaba takdiri mati tappana. Nacinampa bawang, Pak, cinampa bawang Puang Allah Ta'ala melo makkatona. Natu ampai malaikat Jibril wettunna nadiri lino, napangina nerawa, napasallu, mappa, nappa natongka dini, di kampus lino. Cappu. Nappa Puang Allah Ta'ala malengi batu-batu, nappa roki memang dia senna. Maka roki memang dia senna. Muamporang itu batu-batu. Angka maneng nasenna tau, melo kena-kena. Siampa na. Kada saya nasada, malopi pinatu matempa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Dena lino Puang Allah Ta'ala tu makkappara, tapi nabilangi. Makanya Pak aja kadera, ko mega pacalang, aja kadera. Nasaba angka maneng metoi dosa ini. Iya ko Jawa, sitonra-tonra pacalang, depa napaja, depa maruttu si gunung, depa napaja tau mewe tau maruttu ni gunung, nakanna si puting baliung, depa napaja puting baliung, nakanna si palu burung, manna kor, nangka mana memang tuli rupanna lasa. Iya tu di Doli, Pak, saya pernah masuk di sana meneliti. Doli perkampungan wanita, BTS, kalau sepuh. Penghunina. De'pi rupai saliweng. Tabayangkan ni bawang, iya ko 3000 perzinahan dalam satu malam, kita tenang no pacalang, na 3000 ro. Iya ko kajika maneng siwenni, 3000 perzinahan. De'pi ga madolo. Bayangkan. De'pi rupai saliweng sampai tercatat ke koro terdata. Pekko kan namabela barakkana Puang Allah Ta'ala, nengka manenni, de'pi gaga na madoraka, padiri indo, nawuni indo, nawuni ambona. Lumpur lasindo, de napaja madua, mage pacalanna to nero. Pura nabali kita dengan malebbi seminar di Jakarta, de gaga lalenna ditutup lumpur lasindo. Tidak ada jalan untuk ditutup. Namu pekko rajanna bola batongi, lampa nonton pasti nak anu. Dan pada saat sampai di bawah akan meleleh karena panasnya. Jadi betul kan, mulai tutup kita. Namu baca maka, oppa na nabuang kita, no pasti hancur kalau di bawah. Nasaba panasnya. Pasal lama itu nih, itu. Tapi dia namanya tahu ya. Mudah-mudahan ini di kampung tak maroai, bere jamaah maroai pengajian ni, nama saja dia. Dia kapan nong pacalan, tapi ini tetap makmur dan masih sudah tahan itu kalau salah. Ini yang kamu biasa di sana pada selalu pura masajid. Wa julasail Quran. Ah, iya, kurang juga. Angkana, ada ketemu lagi sama dengan anak-anak kita, wa julasail Quran. Iya pun kata sudah pakai buku Quran ini, dia nak panung pacalan atau malah. Wa julasail Quran. Kemudian yang ketiga, wa wildanul Islam, anak-anak biccu yang jadi mata makun bangsa dan negara. Makanya TKA, TPA perlu dibantu. Nasaba magi, iya tu, iya tu engka mui, Pak, namo tau matoa ini nangaji makuttui, api engkai anak-anak na mangaji, nalolongeng tau matoa. Nasaba iya engka anak-anak depa naballega, sininna amala'na lari lakko maneng tau matoa. Makanya bongka anak-anak biccu macca mangaji na temma, salama ya nanae, salama iyo abona, salama iyo tentu dapat salama. Ngopi barakka kampung. Na mega ko to mato ko na lo mangaji anakna na sengaja na lo na ko to banta. Anakna banta na bengo. Battai anakna na ko to mapatti, anakna mapatti ko ta. Maega tu. Hukum ni. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadis. Iyaro tu ampai Nabitta, mangkai ke tempat gurunni. Iya kongka anak-anak, makuku engka anak-anak, makunru kongka suroni doni. Engka anak-anak, ko di maka engka ko wani sia matinro doni, indo'na sia matinro doni tu. Pangka tu tau pak, malla-malla matana diri jadi pengeran. Engka tu tau malasa makor. Masa malla matana sia matinro. Masussa ni lo matinro, na sia matinro matana. Matinro sinaka kasi nampa, nampa putus. Dia nak kena sia matinro. Makanya bacakan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nappa tabattuna salana katellu, warui sidatanna kadisang, warui sidatanna kadisang. Nappa tasurra wanju, hati ya. Ya mesti dong. Pangkala apa? Engka tau putra, tau bali bola. Tellung bulan ini dari dulu. Nama galak mana? Dia kan matinro matanna. Dia nala rukun Allah matanna dia nak baca karutu. Lasa aja tu, lasa ada. Itu adalah sini. Ya, makanya kata kami, ya, ini baca ni, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Apa tu? Itu tiga kali. Nappa sia tau na akan dibaca, akan tadi mako di sekarang, akan sia ko di sini, akan sia ko di sini, mati tu ya. Karena jin yang tinggal di otak. Itu jin yang sama. Jadi mati makan apa? Karena dia tu apa? Dia tu tau mahipnotis, ya, Pak? Dia tu tau mahipnotis, itu pembajakan otak. Jadi maksudnya imam mula-mula makanan ya laganganna, nasaba matinro yakinna. Makanan pamula, dia mengingat itu hipnotis. Mabbicara, tapi dia tak ada pendengaran. Magi nakoro, nasaba memang tu pembajakan otak. Iyanatu ampai hukum itu jinge sama. Dan ini yang dibacakan untuk keluar. Ko keluarga tadi memiliki rumah tangga, kita baca. Jadi, ko dia nanti rumah tangga, Pak Dule makan dah, kayak gini, Pak Dule. Pak Gatot juga sebelum makan, kalau ibu sebelum makan, nanti rumah tangga, mangaling-aling, nanti rumah tangga tajam. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya kongka anak-anak, melo disuro mangaji, melo disuro rona makunru kongka surona mipa, kadoni. Iya ko anak-anak igalessi, aja igalessi bawang. Bacangi salawat, nappa igalessi, nappa to mattausa, ibuka, nappa ibaca salawat, disuro lolala. Iya ko mabbarakka, ina mudi talakka, ipa, anu, mukil, matangka, mabulu. Gurutta, Kiai Makkudu Sukara, wettukku massikola ko pesantren, iya ko makkedai galessi tellumpenni, tellumpenni makkeda teddi mabolo. Manessaro de, mapeddi ko galessi. Napusa di bawang, nabaca iyaro paddoangenna, nappa nalappassang. Pura pitu matu massempajang, nappa isa mammula di marang. Manessa de namaratu dengan nagalessi. Na de naladde de namapeddi. Purapi. Nappa ni nasiwa yo liwa ni padina. Jadi to ningerra maka ini gara-gara apa liwa ni galessi. Ada de pernah paje. Jadi paje betul. Ina tu ampai ko anana apa bu maega tu akkalenna. Nasaba kadang ya tu akkalenna muka puluk ke nanae. Kada tu kada ada pa anana jame ni iseng baru magampang to di dipake. Iya tau matotta riolo, Pak, iya ko maggantu boco, nasabbu boco, nappa mede korakai, na lupa, no. Anakna mana massule, nappa nakka lilina boco, nappa massu, nappa wo magampang to, itu yakka, ini. Ukkuni he. Ukkuni tu ampai parellu tapahang sitongenna. Ini tu agamata, kulo kumi di situ mana, tapi tadi itu, Pak, kita gare. Maka itu tomatoatta, ya ko mannasi tette, mani tette oringe. Apa engka nengka nasu melo manre na degaga. Cocok ni apa orinna tomatoatta awali, oring tana. Ya ko mannasi na oring tana, ipappe sajiaju rappa memang. Yopi orita makkota oring basi, namo palu-palu meta tette, mi de na degaga. Hukum itu pole na, itu kan larangan pole ko tomatoatta. Nasaba sistem makkeda engka bahayana. Sebetulnya nasi ini kan rappai. Amakiro. Nasai aja muno kolabi so, mani. Memang pada saat maghrib itu jin akan berkeliaran. Nasaba tinggi na pengaruh. Makanya tinggallah berzikir di waktu maghrib. Nasaba cedde waktunna sempajang itu, sempajang. Ya, anak-anak tak makundu na bu, magampang mo tu padongan. Ya, ko anak-anak, apa saya ko napatama anak pura pesantren, apa nabawana, apa padong ke Pak Ustaz. Tapi dia kumawa tadi tu, ko tau pusat mengamuk. Pak, mega tomatoa mangadu makkuppa, Pak. Biasa tu nappo tomatoa mega bija-bija mappakario-rio. Mega dalle, tapi makkuppa mega bija-bija mega susah. Engka tau pole, Pak. Pole, nattungke lao bola. Nattungke lao bola, makkeda Pak Ustaz. Iyaro iya naseng ciddi bawang kasi anakku. Kaka, we, alhamdulillah, syukuruki nangka mo. Nah, iyaro Pak Ustaz, tapi we, dikene makkeda mani, na pura Pak, tapi biasa. Naseng, naiya anakku Pak Ustaz, iya kene bessa bawang mije. Engka kamu, bessa, naseng makunru. Pagi topi, tamu buka topi, magalak topi jokka benni. Naiya naseng ko warampara Pak Ustaz iya mammalai. Ternyata bapak bukan telluro anakna. Pangimmakku 50 hekto. Maka tolo galuku iya ko anre, gennani wanre. Tapi we wija-wijakku mi sessa. Tapolo saki makna nakku, maganema ku wettunna nakku tua bapakna maddomo. Nakattama dulu nalakkaina. Ina nakatte. Makkadaka, dento tu nalao kega, willaui, kadongi anakta ko pura massempajang subuh. Iya ko makkunru-kunru anakta tabacani Iqra ayat 1 sampai 5. Iya ko makaddu disuro anak bacakan Quran surah An-Nur ayat 35. Iya ko kita baca. Serius ko engka mattalipunna, alhamdulillah, Pak Ustaz. Mabulan massempajang, tapi tania tu, ya, massempajang tania tu, tapi tetap boleh ko malaka. Ya muti dong ko kanana. Ya ko mesti bisa Quran surah An-Nur itu di ayat 35. Ya bisa nanti. Mappammula cahayana Puang Allah Ta'ala nennia tingkatanna cahaya engka maneng tu. Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Kamishkatin fiha misbahun misbah. Fi zujajatin az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyah wa la gharbiyyah yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nurun ala nur. Iya ku nadapi nurun, tatahangi nappasetta, oh, pagguru memang carana, tatahangi nappasetta, taniakangi aga melo tagorangi anakta. Iya ko lakkaitta aga melo tagorangi lakkaitta. Nurun, passani menre ri onrong takkataiye, nappa tabaca ala nur. Puang Allah Ta'ala tahu nasaba barakka pole ri Nabitta, yahdillahu li nuri man yasha, wa yadribullahu amsala linnas, wallahu bi kulli syai'in alim. Tawattureng kuwae tapakeni, iya ko tania wae tapakeni, tapappale di mata tapakeni salawa, nappa tassubbo takkaleta. Insya Allah semua barakka itu akan berubah sifat. Ya muti dong. Jadi itu makkaitanni, wah, misalnya doi. Pak, maega tu ampi makkaitang. Iya, sama makkaitang yang dipodang ada, di mana lalu. Rusia tu lalu kita apa yang betul lepas tu lantai dari apa. Pak, maega tu nama makko. Makanya, mappammula dan isi makko, Pak, makanya jadi lo massikola anak, tabaca di syahadat, apa tabaca salawat, kata tadi sempurna, kita waktu ini apa tak sudah massikola. Karua pulo na paddissengeng, 40 itu bisa jelaskan. Itu ampai makkeda rukka otakna anakmu, nasaba aselleng, Naengka palaba nasaba barakka pole ri Nabitta. Iyatu sahada sibawa salawat, tapi isapu pulu-pulu nalebbu seppona bangun. Iyatu. Nengko nappa suro. Nabi bapu to matoko milu no massikola anakna ini depan. Atau kali kademu. Atau kali cincinmu. Walaupun HP-mu. Ini dia udah paling ngerana. Anak-anak e pajokka lao massikola, anre ri paringerrangi, rewe pura mako manre, de nakkeda passiaga. Degaga. Pokoknya, riko lo mabbarakka, Pak, riko lo mabbarakka, riko lo. Anak-anak e suro, de ni suro lokko agama, suro lokko diri. Ene ko agama na pakainya anak e pajokka agama parewai, pada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Wettunna anakna nasalai Nabi Ismail. Aga nasalaiang? Agama, nabawai nasaba agama, nasalai nasaba agama, maloppo nappa siruntu. Wettunna siruntu, ettana nappa siruntu, ettana siruntu napodang makkeda, "Wé, nak, engka parentana Puang Allah Ta'ala nasuro iyereko." Maga kira-kira kongka anak, kalau sompa, tasalai 5 tau, 7 tau. Gangka 7 taung tasalna parewa, kita pada-pada makkeda mega gere ko. Mulle makkeda anak, engko mewa si gere masalai. Tapi iyaro anak tunggu. Iya ko parentana Puang Allah Ta'ala sampai di dunia, insya Allah nasaba engka ko muruntu ka nasaba kesabaran. Batena anak ko agama salaianni. Ko agama isuro, tapi magi na mega anak sama hukum. Berhasil anak kalupai tomatoanna, nasaba lino mi narekko tasalai anak. Aja lalo. Iyana tu ampai tomatoatta, napasang iya ko tumelo jokka i tomatoae, kande lali pasang anak. Jadi ngerang, Pak, napasang tomatoae, enak. Iya ko tau pandita muassuri, pandita ko nagangkanna. Iya ko paboto muassuri, paboto ko nagangkanna. Iya ko tau sogi massuri, tau sogi ko nagangkanna. Iya masija ko tau sogi muassuri nasaba malu, wedding ko jaji, mancaji iya lao ri agama. Iya ko tau kasiasi massuri, bisa dipukul. Pasanna tomatoa. Iya tu makkatani, mana tu makkatani, de tu gaga, gaga baleko. Iya ko tau pandita massuri, pandita ko nagangkanna. Bettuanna aga? Iya ko tau pandita pasti maggurukki. Majjette ki okko palasse, Pak, pasti napacci, pasti. Majjette ki okko pabbalu boka e, pasti na boka. Bettuanna aga iya majjette ki okko pasti engka lima. Iyana tu ampai bongka anakta, iya ko tapatamai lao ko pesantrengnge, wajib jaji nasaba tau pandita nasibawa, wajib pandita nagangkanna. Tapi de tu yang mana na pertama pesantren masih ke pandita. Apa engka tau tama pesantren masih berkaitan dengan masuk. Buku di dalam malah ampe makanya apa mega tau penjahat, pertama tu pesantren. Pak, mega tu anak, ini dulu teman-teman nanti, mega pertama, apa pertama tu apa ini gampang. Ya, sebenarnya maksudnya. Kemudian yang terakhir, kita perlu pahami. Iyaro akkasiwiang lokko ri Nabitta, de toni tu naparellu ladde makkeda, parellu ipahang sitongenna akkutungenna, sininna engkae ijama, iyaro parellu nakka maladde jakkattai makkeda, itu carana ipangolo sininna jama-jamatta lao ri agama. Pangolo sininna jama-jamatta. Apa engka tu tau iya ri kollong masigi nanti pakkasiwiang, iya ri masigi nanti pakkasiwiang. Iya tenni pakkasiwiang lao ri agama, polokkomi passumpunna nia sibawa jama-jamatta. Iya ko engka tau melo majjama naniakengngi jama-jamanna untuk agamana Puang Allah Ta'ala, untuk pappedalinna Puang Allah Ta'ala. Dena pura dena nasia-sia iya jama-jamatta. Idi pajalae, idi palanrae. Iya ko melo ki aja takkeda ki kalau malanra, iya kemalu ruku. Nangka nolong aja akkeda dunia kami masukkan jaya Allah la Puang Allah Ta'ala, mambagi-bagi nangka wedding nolong mau batai keluarga menjadi jatuh nangka makkibuna lao ri agama. Itu niat jihad karena Allah. Namu aruani janna malanra, Pak, lebih masalah ini dua-dua, janna memang kepada sunnah. Patasaburakan, apa janni berjihad di jalan Allah, masalah ini masa pada sunnah kalau saburakan. Ya, kalau saburakan, masa pada sunnah, jangan patana kepada kalau ibu. Patana. Makanya mega tau, Pak, mega ibadahna pada-pada zaman malanra, engka tau massempajang dia beri ibadah. Tapi dia ko malanra aja mi. Pak, mega to tu tau, nasi dia naruh jama, dia nasi gaji. Nasaba magi, paggattunna sininna amala engkai harus dia dua paggattung. Aga paggattunna sempajang. De nulle sama saya guru ke Pak Kudena. De nulle monro amala ina de tega paggattunna. Ina tu apa ya sempajang ni nangka gattung sininna amala. Apa iya tungka tau de nassempajang, degaga masi amalana makkatenni. De natama suruga. Apa percuma ni amalana. Ita amalana degaga lolong. Nasaba magi, pada pakku, iya tungka tau pura matetto bola baru, laoni melli lamari, laoni melli cakkarie, laoni melli televisi, laoni melli kulkas, nalampu di bawah mukti bolana, tidak sama tu bolana, tapi jago di sini bolana. Nasaba as-salatu miftahul jannah, mai sempajang paggoncina suruga. Iya ko degaga goncina tappunnai, itaniwa bilangko, ina ke ipala. Makanya sempajang itu makanya. Kemudian, iya ko engka tau makanja di sempajanna, tapi magala makkareso makaleleang, magala makkolu imang kara, lao di boto, lao di kalesuni tau, tapi massempajang mato, iya na tau bila cakang suruga, tapi bila cakang pole laleng. Nah, kata ni, kuncinya na lena tak buka, apa bila cakang pole laleng. Parellu nabitta. Tapakanjaki appeta, ipakanjaki sempajangnge. Nawedding salama lino akhera. Iya ko tajamui iya namasenna pappedaita, Pak, insya Allah salama. Degaga tau mateppe na de nisseng makkeda kunci monro ko mala. Tau mateppe de nisseng monro iya. Iya ko yakin makkeda napassalama ka Puang Allah Taala salama. Aja na namabila makkareta kalian. Pokokna ati pasala itu. Salama'ka nasaba pakkasiwiatta. Yang penting tajamai pakkasiwiangnge, tayakini aleta napassalama Puang Allah Taala, de namungkin napajujella kapanna atanna sibawa Puang Allah Taala. Saya kira, kita bersalawat, mamang-mamang nabarakka, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamang-mamang nabarakka, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال العظيم وعظيم سلطانه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الفاتحة. Ya. Alhamdulillah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.